Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 1 yuli di psa de ben de wan bigi momenti na ini a historia fu Sranan, bika a kownu fu Tatakondre aksi pardon. A taki dan now a yuru doro fu go wroko na a dresi fu den soro disi, wan brasa nanga seti kon. Bigiman fu Tatakondre Wopke Hoekstra, di a poti bromki na a monumenti fu Kwaku, a aksi wan tron moro ini nen fu granlanti fu Tatakondre pardon. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki disi na wan bun fundasi fu bigin nanga a dresi fu den soro, ma owktu wan bun fundasi fu steifi a banti di Sranan abi nanga Tata, nanga di Tata abi nanga Sranan. Bigiman fu Tatakondre teki presi premier Wopke Hoekstra taki Tatakondre wani brasa Sranan moro tranga meki a banti kon moro steifi. Disi den wani du fu kraka wi nanga koni nanga sabi ala sortu fasi. Ini a proyekti di e waka nownow de di den e kari Makandra. San e waka nownow de ini a proyekti disi abi fu du nanga skowtu nanga surdati, yepi nanga monitori financiën so bun, gosonta fersi nanga kibri den syoro fu wi kondre kontrari watra di e kon. Bigiwan fu Aruba, premier Ursell Arends, siti Sranan fu di un ben memre 160 yari ketikoti. A teki a okasi wanten fu taki ai fu ai nanga ministri permanent Sewdien fu kweki fisi nanga pranitori nanga direktoro Stephen Gonesh fu SLM. A bigiwan fu Aruba disi taki Sranan kan langa wanu fu syatu a sari di nyan sani no sari dape, èn dyaranti taki a sa de. Bika bun furu sma drape na Aruba e suku froktu nanga gruntu di wi e prani dya na ini Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.